Бу ырыа ылламмыта 60-тан тахса сыл буолла. Оччотооҕу ыччат тута уоттаах түүҥҥү Дьокуускай долгунугар кустарбыта, дьиэлэр, уулуссалар наҕыл матыыпка уйдарбыттара. Уоттаах түүҥҥү Дьокуускайы үчүгэй да ити ол сайын диэн били эппиккэ дылы ити ырыаларынан биһиги улааттахпыт дии төһөлөөх айаҥҥа буоллун, ханна да буоллун Дьокуускайга үөрэххэ туттарса кэлэн баран ити ырыа төбөҕөр киирэр. Онон били эппиккэ дылы нууччалыы эттэххэ неофициальный гимн города Якутска диэбит курдук. Уоттаах түүҥҥү Дьокуускай ырыа хоһоонун ааптара Сунтаар оройуонун Кутана оскуолатын үөрэнээччитэ 19 саастаах Альберт Егоров. Кини ааспыт үйэ 60-70 сылларын ириэрии кэмин ыччата, тыыннааҕар өйдөмөккө хаалбыт ураты суоллаах-иистээх, нарын иэйиилээх лирик поэт. Ордук 60 сыллардаахха эдэркээн поэт ис кута сөллөн, умсугуйан, дириҥ анаарыылаах, дьүһүүлээх хоһооннору суруйбута аахпыта эрэ улаханнык сөхтөрөн биһирэтэн турардаах. Альберт Бүлүүскэй араас жанрга холоммута тылбаастар, кэпсээннэр, очеркалар, саныаттар. Кини бэйэтин кэмигэр балайда киэҥник биллибитэ. Чахчы да таҥара таба тайаммыт киһитэ, дэҥҥэ көстөр ураты талаан этэ. Ол гынан эппиккэ дылы таҥара төһөнү биэрэр да оччону ылар дииллэр. Альберт Бүлүүскэй олоҕо бүппэт мөккүөр, дохсун бааллаах долгуннар сүгэһэрдээх кирбиилэр. Биир өлбөт хоһоону айаммын, мин төрүт ордуубун булуоҕум, оччоҕо уҥуоҕум үрдүгэр уоттаах тыл умайа туруоҕа. Альберт Егоров Бүлүүскэй 1904 сыллаахха кулун тутар бастакы күнүгэр Сунтаар Кутанатыгар төрөөбүтэ. Сэрии сут-кураан сылларыгар Тииммэт-түгэммэт ыар кэмҥэ Альберт үс саастааҕар менингииттээн улаханнык ыалдьыбыта. Ол содула уҥа өттө босхоҥноон, илиитэ-атаҕа үлэлээбэт буолбута. Оскуолаҕа хойутаан 9 эрэ сааһыгар киирэр. Ааҕар, суруйар буолаат, хоһооҥҥо холонон барар. Наһаа ыарыһах, кылааһыгар били ыалдьар буолан эмиэ хастыы эмит сыл үөрэнээхтиир буоллаҕа дии. Үөрэнэн иһэн балыыһа киирэн хаалар, онтон эмиэ салгыы үөрэнэр. Онтукатыттан наһаа санааргыыр, эрэйдэнэр киһи. 15 саас. Итиччэ саастаахпын. Төрдүс кылааска үөрэнэбин. Саатабын эбээт. Быһаҕаһым саҕа оҕолору кытта биир паарта оҕолорун үөрэнэр. Бэйэм саҕа учууталга үөрэттэрэр. Ол ыалдьыбатаҕым буоллун, быччахайга быһыта сиэппэтэҕим буоллун, ыраата туруом этэ. Алтыска эбэтэр сэттискэ үөрэнэ сылдьар буолуом этэ. Төрдүс кылаас. Саамай кыра кылаас. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыаҕыттан били Сунтаар улууһугар аҕыс дуу тоҕус дуу путевка кэлбит итинник экскурсия диэн. Онно барахсан наһаа ымсыыра сылдьыбыт. Онон хантан ыарыһах кыаммат түгэммэт киһи онно эмиэ хоһоонугар дуу ити дневнигэр дуу суруйбута баар этэ. Дьоллоох даҕаны тоҕус киһи диэн ол ити улуу сирдэри көрө бардахтара диэн. Альберт Кутана оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан эдэр суруйааччылар өрөспүүбүлүкэтээҕи мунньахтарыгар ыҥырыллыбыта. Онно саха биллиилээх суруйааччыларын Күннүк Уурастыырабы, Амма Аччыгыйын, Анастасия Сыромятникованы, Николай Якутскайы, Петр Тобуруоковы, онтон да атыттары кытта көрсүбүтэ кини айар умсулҕанын эбии тыыннаан өрүкүтэн биэрбиттэрэ. Суруйааччылары кытта олох инникиттэн суруйсар эбит. 16 сааһыгар хас даҕаны суруйааччыны кытта суруйсар, онно анабыл махтал хоһооннордоох, Сэмэн Рукопка холобура хас да хоһоонноох, Василий Дедюкиҥҥа да буоллун. Баһылай Куолдьараптан сурук туттум. Оо, махтанабын киниэхэ. Оннук кэрэ ыраас дууһалаах киһиэхэ махтаммат буолар сатаммат. Мин уопсайынан 16-лаах эрээри кыра оҕолору кытта үөрэнэбин, саата бэрт, үбэлээ диэбитим. Ону эн биирдии кылааска иккилии сыл аҕыйа сыппатаҕыҥ, ыарыы оннооҕор буолуох алдьархайга тэбэр, диэн истиҥник доҕордуу сүбэлээбитиҥ. Хайдах махтаныам суоҕай? Дьылҕа ыксатан иһэр. Уонна бу этэрди бу Василий Гольдеров хуругар. Эн аһара диэн ыксаама диэн, олох эрдэ билэ сатаама диэн. Хаһан баҕарар били бириэмэтэ кэлиэ диэн, ону эн аһар диэн олоххо олорорго ыксыыгын диэн этэр эбит. Бу хаамай-хаамай сүбэлээччи-амалааччы Василий Гольдеров буолар дии саныыбын. Оччотооҕу эдэр хаастаах оҕону кытта били суруйсарыгар наһаа элбэҕи сүбэлиир эбит. Хаамай-хаамай сүбэлээбит киһитэ Василий Гольдеров. Альберт сор-муҥ бөҕөнөн хас да оскуоланы кэрийэн, 1965 сыллаахха 22 саастааҕар Тойбохой орто оскуолатын бүтэрбитэ. Оскуола кэнниттэн Москваҕа литературнай институтка барыан сананара. Ол гынан кыаллыбатын билэр этэ. Мин бүгүн эдэрбин, туоллум сүүрбэбин, миигиттэн кэмчиэрийэр ол саһарҕа, кыайан кистиэм суох чаҕылҕан мичээрбин, иэс баайын тибинэр киэҥ суол саҕахха, ыллыыр дии мин түөспэр халлаан ырааҕа, сүрэхпэр сир шаар холкутук тэбэр, сулустар өҥнөрүн салпакка ааҕа, хаамабын киэн туттан олох үөһүгэр, өссө чочуйдум мин бэйэм эдэрбин, хойгуоннан сүгэннэн илиим чэринэн, хаһан эрэ өйдүөхтэрэ бу миигин, кырдьыбат сир тэтиэнэх мөссүөнүнэн, доҕоттоор, мин сир тыыннаах киһитэбин, кэлэр кэмнэргэ айаннаан иһэбин. Манна үчүгэй дьиҥ философский ис хоһоонноох сонеты бу Альберт Бүлүүскэ үүрбэччэрэ хастааҕар суруйбут. Ол саҕана оттон улаханнык сонетка аһаҕа поэттары ылса иликтэр Бу мантан сиэттэрэн кини уже бүтэһик сылларыгар улахан сонеты талбаастаабыт Расул Гамзатов сонеттарын. Онно наһаа диэн кини үчүгэй очерк эбит. Холобур, туундара ырыаһыта диэн наһаа үчүгэй очеркалаах олох туох баайдык суруллубут. Альберт Бүлүүскэй айымньылара сүрүннээн оройуон уонна республика хаһыаттарыгар бэчээттэммиттэрэ. 1968 сыллаахха «Уоттаах түннүк» диэн хомуурунньуга тахсыбыта, онно 17 хоһооно киирбитэ. Поэт кылгас олоҕор элбэҕи айбыта-суруйбута тыыннааҕар бэчээккэ хото тахсыбакка сороҕо сүтэн-оһон хаалбыта хомолтолоох. Биһиги музейбыт биир сыаналаах экспоната дьэ бу Альберт Бүлүүйүскэй тэтэрээтэ. Альберт оттон итиччэ ыалдьар киһи кылгас олохтонорун билээхтиирэ буолуо. Бу маннык тэтэрээттэрин даҕаны ити хоһооннорун игин даҕаны доҕотторугар уонна ытыктыыр эрэнэр дьонугар бэлэхтиир эбит. Ол бу тэтэрээтин ити Николай Егоровка хаалларбыт. Ону 1985 сыллаахха Александр Васильевич көрдүгэн биһи музейбытыгар туттарбыт. Бу тэтэрээккэ Иван Арбита Долгуннар диэнин бу бэйэтэ бэйэтин илиитинэн устубутун эмиэ бу манныттан эмиэ үөрэтэр наада. Арбита бу поэмата тахсыбыта, ону тылыттан тылыгар түһэрэн бэрэбиэркэлииргэ, чинчийээччилэргэ наада буолуо дии саныыбын. Буочара наһаа үчүгэй, манна диэн эттэххэ, кини илиитэ ол хаҥас илиитэ үлэлээтэр наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур эбит уонна художественнай училище киирэн баҕарталыы сылдьыбыт эбит. Наһаа үчүгэй буочардаах. Ону 1962 сыллаахха дии Бүлүүскэй диэн псевдонимнаах эбит. Ону бэйэтэ хоруйбутунан кини бу Бүлүүскэйин 1959 сыл саҥатыттан итинник бэйэтэ бэйэтигэр иҥэриммит, ону наар били Сунтаарын билэр буоллахтара дии. Ону кини дойдутун наһаа таптыыр буолан Сунтаарыскай буолаары гыммыт, инники санаталаан ылбыт. Ол гынан баран Сунтаарыскайдар онно икки Сунтаарыскай баар. Ону үһүс Сунтаарыскай буолуохпун баҕарбатаҕым диэбит. Артыыс буолар баҕалаах эрээри 15 сыл хаайыыга сылдьыбыт журналист Георгий Борисов эмиэ туох бииргэ үлэлии сылдьыбыттар этэ хаһыакка, онно эмиэ суруйбут этэ. Биирдэ Альберт үөрэн ахан кэлбит үһү. Аатым туохтаата үйэлэнэр буолла диэн. Бэйэтэ оннук наһаа дьээбэлээх үһү. Ону туох буолбусуй диэн. Ити Вилюйский тракт буоллаҕа дии. Ити мин дойдубар тиийэр суол диир үһү. Онон аатым үйэтилиннэ диир. Мин бэйэм кини баарыгар олох кыра оҕо буоллаҕым дии. Ону мин дьоммор сылдьар этэ. Хонооччу, өрөөччү. Оттон дьоннорбут Андрей Кириллович уонна ийэм Вера Петровна постоянно кинини үчүгэйдик көрсөөччүлэр. Били куһаҕан да буола сылдьыбыт кэмнэригэр хаһан да үүрбэккэлэр хоннорооччулар. Альберт Бүлүүскэй өлбүтүн кэннэ бэйэтиттэн араарбакка илдьэ сылдьыбыт хоһооннордоох хара барты быала сүппүт үһү диэн иһиллибитэ. Аныатта үрдүкү кылаастарга үөрэнэ сылдьан ол бартыбыалы Маар Күөлгэ, Кутанаҕа, Сунтаарга сылдьан ирдэспитэ даҕаны туһа тахсыбатаҕа. Кэлин отучча сыл буолан баран биирдэ туох барыта кэмнээх кэрдиистээх дииллэринии хара бартыбыал күөрэйэн тахсыбыта. Кутана нэһилиэгэр Күндэ аатынан түмэли тэрийбит Трофим Семенович Кириллин Бүлүүскэйгэ сыһыаннаах материалы хомуйан чөмчөппүтэ. Онуоха сүппүт быһыылаах дэммит хара бартыбыалы Бүлүүскэй бииргэ төрөөбүт балта Лидия Григорьева аҕалан туттарбыт. Кэлин Трофим Семенович огдообото утумнааччы Зоя Григорьевна харыстаан, сыа-сым курдук уура сылдьыбыт материалларын Аныаттаҕа эрэнэн туттарбыта бэккэ хомуллан аттарыллан кинигэ буолан тахсыбыта. Ото бу бу буоллаҕына бу барта хара бартыбыалын материаллара ону бу били алҕаска хаалан хаалбыттар ону мин тиксэриэхтээхпин. Ол хара бартыбыалыгар чөкөтүллэн, наарданан пакеттарга угуллан сылдьыбыттара суруктара туспа, рукопистара туспа Бу манна буоллаҕына эмиэ бу анабыл хоһооннор бааллар. Кини биир дойдулааҕар биир үөрэммит кыыһа быһыылаах Ланчик Ивановаҕа диэн. Күнү оҥороҕун күндү оҕом, күн кумааҕым бүтүннүүтэ күн күлэр, ойууттан бу тоҕо күн буолан олохпут үөрдэрий. Бу буоллаҕына кини хоруйсубут Күндэйэ уола музыкант мелодист уол Исидор Иванов суруктара бааллар. Бу эмиэ алҕаска хаалан хаалбыт суруктара. Киһи ааҕар буочара, киһи мыыммат буочара. Онон буола үлэлиир гынаһаа диэн чипчик этэ. Ол иһин оттон түргэнник бу бачча халыҥ кинигэни оҥорон таһаардаҕым дии. Биир сылы кыайбатынан. Ону хайдар мин бэйэм миссия курдук ылынаммын, уонна хайдар үөһэттэн онтон били туохтаммыт курдук быһылаах. анаммыт быһылаах мин таһаарарбар диэн. Кинигэ бүттаатыгар эмиэ бу туох диэн. Аан тыл эбэтэр хара бартыбыал кистэлэҥэ диэн. Кинигэтэ миэхэ хайдахта миэхэ свет нойкунан олох өйбөр хуох этэ. Мин оҕо хааспар көрүөхпүттэн онтон кини хара таҥастаах, хара ачкылаах, хара сэлээппэ дуу туох маннык кэтэһиддьааччы. Онтуга мин биле харахпар өйбөр хаалан хаалбыт. Ол иһин буоллаҕына бу харафон быраата бииргэ төрөөбүт быраата Герман Семенович хаартыскалары миэхэ биэрбитэ. Бу хаартыскалар бу барта манна киирбиттэрэ уонна ол хаартыска быыһыгар кинилэр дьиэлэрин таһа бу Герман уонна бу эдьиийэ Лида тураллар. Ол фонун бу оҥорбутум. Уонна буоллаҕына бу Альберт 16 саастаах хаартыската. Онтон буоллаҕына били кини баар кэмигэр буолла уоттаах түннүк диэн били туоҕа тахсыбыта дии сборникка. Ону санааммын бу мин уоттаах түннүгү кинитигэр ууран биэрбитим. Ис сүрэхпиттэн иэйэн, эппиэт ыытабын күндү ийэм, үтүөрэн, чэбдигирэн кэлэҥҥин үөрдүй кыра көмүстэргин, өлбөт мэҥэ буоллун диэммин үөскээбит алааһын тыалын мин сабыылаах сурукка хаайаммын санаам хоту атаарабын диэн холобур бу алтан сыллааҕыта кини хас саастааҕар 14 сааста 13 саастаах оҕо суруйар итинник. Альберт Бүлүүскэй 1904 сыллаахха Дьүгүрэптэр дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Ньурбаттан төрүттээх Семен Михайлович Егоров диэн зоотехник идэлээх киһи эбитэ. Сэрии бүтэһигин диэки дьонун хааллартаан Анаабырга үлэлии барбыт. Бу кэмҥэ үс саастаах кыра Алик улаханнык ыалдьан суорҕан тэллэх киһитэ буолар. Ыарыһах оҕолоох соҕотох ийэтэ төһөлөөх эрэйдэммитин туох билиэ баарай. Аҕалара сэрии бүппүтэ хас да сыл буолбутун кэннэ төннөн кэлэн ыал буолан өссө кыыстаах уол төрүүллэр. Кытаанах дьылларга быраҕаттаан бара сылдьыбыта диэн Альберт олоҕун тухары аҕатыгар хом санаалааҕа. Ийэтэ Дьэлиэнэ Елена Ивановна эмискэ сэллигинэн ыалдьан дьиэ-уот көрүү-истии тутахсыйа чуумпура түһэр. Өр кэмҥэ балыыһаҕа сыппыта, дьиэтигэр көстөн да ааһара ахсааннаах буолбута. Внимание тиийбэтэ буола баҕар ийэтиттэн били постоянно суох буола. Ол иһин буоллаҕын ийэтэ кинини били киэн туттуоҕун баҕарар эбит. Ол киниэхэ тиийбэт эбит дии санаабытым. Ийэтэ буоллаҕына кини оскуолаҕа үөрэнэригэр өлбүтэ. 62 сыллааҕыта ол аата кини 19-угар игин өлбүт эбит. Кини иһин биир оскуолаҕа үөрэнэр кэмэ буоллаҕа дии. Били хойут киирбит оҕоҕо. Ийэ тапталыгар уйдара убана сылдьыбыт эдэр саҥа улаатан эрэр уолчаан эмискэ тулаайахсыйа түспүтэ. Биир улахан охсуута ийэтэ суох буолуон иннинэ быраата Сеня олохтон туораабыта. Ыарыһах, инбэлиит киһиэхэ дэлкээннээх охсуу буолуо дуо? Сүрэҕэр улахан сүтүк, үйэлэргэ сүппэт бааһы хаалларар. Ыарыһах, ускул-тэскил сылдьар поэт дууһатын, өйүн-санаатын мучумаанын сээн диэн ким сэргиэй, ол да иһин хараастыылаах строкалар сурулуннахтара, кутурҕан хоһооннор хойуннахтара. Онно хайдах эрэ бу улуу поэт сылдьар диэн ким даҕаны улаханнык санаабатах буолуо. Биһи кинини көрдөхпүтүнэ хайда эрэ тэйэ хаампыт буолуохпутун да сөп. Кунан оччолорго эдэр сылдьан кута да иһэр атаҕын соһон хаамар, кэлэҕэйдээн саҥарар киһини наһаа оннук туохтаабат буоллаҕыҥ дии. Куттана да көрүөххүн сөп, аргыһыт буолуо да диэн куттаныаххын сөп. Дьэ оннук түгэннэрэ бу Альберт олоҕор элбэх буолуохтаахтар. Ол кини алдьархайын билинэр бу ыарыһах буолан эрэйдэнэн бу аргы ааска туох умсугуйар буолбутун уонна кини туһунан наһаа элбэх хоп-сип туһунан тарҕанарын иҥин туһунан ол ити хоһоонноругар баар. Хайа киһи миигин күлэрэ, хайа киһи миигин сэниирэ, хайа киһи миигин сиилиирэ мин сүрэхпэр, сырдык түөспэр уордайыы имэҥин оргутар, хатан тыллаах ыстаал хомуспар аба сата уотун уматар. Кини буоллаҕына бэйэтин мнениятын этэр киһи буолан оттон кэнники бириэмэҕэ уже били туоратылыннаҕа дии. Бэйэтэ туспа мнениялаах, ол коммунизм маны хуруйуҥ, ону хуруйуҥ диэни аһары диэн истибэтэх. Уонна ити доҕотторо ахталларынан кырдьык диэтэҕинэ туохтан да куттаммат эбит. Талааннаах киһини туораталлара диэн сымыйа буолбатах. Арааһынай дьоннор бааллар. Онон тууйуллан да хаалаахтыыр буоллаҕа дии. Хаһан баҕарар мин, мин көрөрбүнэн эрэйдээх олоҕу билбит киһи оттон уонна олоҕу дьиҥнээхтик билбит киһи оттон суруйааччы игин поэт игин буолаллар курдук кини хаамай хаамай оттон үҥэр поэта Сергей Есенин этэ. Поэттар бары күһүнү сөбүлээн күһүн туһунан олус элбэх чаҕылхай хоһоонноохтор. Альберт Бүлүүскэ эмиэ күһүнү таптыыра, кини хоһоонноро ол курдук бу күһүҥҥү күн курдук сырдык, ыраас, курус иэйиилээхтэр. Заметался пожар голубой, Позабылись родимые дали. Первый раз я запел про любовь, Первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, Был на женщине зелья падки, Разонравилось пить и плясать и терять свою жизнь без оглядки. Бу Альбер Бурганна наһаа сөбүлүүр, хоһоону сөбүлүүр тыллыыр этибит маны. Хайдара кини олоҕу курдук эмиэ баар. Бээтин бүрэ көрүҥнээхпин диир, бээтин хайдара намтата даһананнар үрдээҕин нарын сүрэхтээх хааһын тухары бу таптал туһунан суруйар. Бу маннык лирикаҕа кини үрдээҕин күүстээх үчүгэй хоһооннордоох. Ити 1970 сыллаахха манна Дьокуускайга кэлэн 16 саастаах уол мин үөрэххэ туттарса сылдьыбытым. Омук тылын факультетыгар французскай лааҕа туттарасан сылдьар кэмим этэ, атырдьах ыйыгар. Онно үөлээннээҕим, табаарыстарым Константинов Анатолийга наар сылдьар этибит. Ол кэлэ сылдьан биирдэ дьэ Толя бу убайым диэн билиһиннэрбитэ. Аҥаар өттө үчүгэйдик хамсаабат, хайдары доҕолоҥноон соҕус хаамар уонна өрө тура сылдьар баттаҕын кэннигэр тарааммыт үрдээх эппит тыыммыт паай киһи Альберт Бүлүүскэй диэн билиһиннэрбитэ. Ону аатын билэр этим, хаһыаткарга куруук хоһоонноро таххар эҥин. Ону тоҕо хаҕан аһаамый биллэр хоһооно «Уоттаах түүҥҥү Дьокуускай» диэн. Ону Алик биһигиттэн аҕа да буоллар, үрдээҕин тапсан кэпсэтэр этибит. Ол быыһыгар эмиэ холо сынньанабыт, күүлэйдиибит, хайыыбыт, пааркаҕа сылдьабыт үҥкүүгэ. Ол кэмҥэ сотору-сотору охсуһуу буоллар пааркаҕа. Эдэр ыччаттар даҕаны сахалар, нууччалар да диэн оххуһуу буолар онно. Ону Альберт күлэр биһигини. Эһи хайдах хатаан оххусуом? Мин маннык хаалтыспынан оххуһуом этэ дии-дии күлэр уонна эбэтэр пааспарын ылан көрдөр. Маннык пааспарынан охсуллар диэн илиитин маннык гына көрдөрөр. Уонна төһүрдээх көрдөөх этэ этэр. Мин бүгүн Улусаакы киһини көрсөн баран уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэни билэҕин дуо диэтим. Аны билэбин диэтилэр. Ол ырыаны хоһоону мин суруйбутум. Биир хоккуобайдаах диэтим. Диэбиттэн хаччы таһааран көрдөрөр. Ону дьиҥэр кини ол хаҕана үлэлээбэт эрээри бу хаһыаттарга хоһоон эҥин суруйар эбит этэ. Бастакы кинигэтэ эҥин тахсыбыт кэмэ инньэ гынан кини гонорар эҥин ылар эбит. Инньэ гынан сороҕор сүрдээх элбэх хаччылаах кэлэн биһигини үөрдэр, үөрэбит-көтөбүт. Ол сылдьан бу Сергей Сенин кинигэтин бэлэхтээбитэ. Миэхэ. Манна Владик с чистой душой диэн мабыы бэйэтэ илии баттаан 1970 сыллаахха атырдьах ыйын түөрт күнүгэр. Альберт бу кинигэни бэйэтэ элбэхтик аахпыт эҥин эбит. Ол курдук манна холобур сорох традицияларга кини бэлиэтээбитэ баар. Хоһоон кээмэйин, строкалар кээмэйдэрин хас сүһүөхтээҕин эҥин бэлиэтээбитэ. Кини маны ааҕан эмиэ үөрэнэр. Ону кинини үтүктэр да буолбакка эрэ, холобур, бу Есенинныы тыыннаах хоһооннору суруйарыгар дойдуга таптал, уопсайынан таптал туһунан суруйар хоһоонноругар бу кини дьайыыта биллэр, Есенин дьайыыта биллэр. Кини олох чэпчэкитик олорбута дии саныыбын. Кини буоллаҕына дьиҥнээх поэт олоҕунан олорбута диэхпин баҕарабын. Били оччотооҕу богемнай олох билигин бол атыннык аттыыллар диэтини богемнай олох олоҕунан кини олорбута чэпчэкитик баран иһэн ааһан иһэн диэбит курдук кыргыттар аргы ресторан уоттаах түүҥҥү Дьокуускай ити курдук чэпчэкитик олорбута. Конечно, ханнык эрэ кэмнэргэ эрэйдэммитэ буолуо, но гынан баран кини олоҕо чэпчэки этэ дии саныыбын. Альберт Бүлүүскэй кылгас үйэтигэр поэзияны үҥэр таҥара оҥостубута. Айылҕатынан, айар кутун аналынан. Хайдах да букатыннаахтык сүтүөн умнуллуон сатаммата. Поэт бэйэтэ эппитини ким дьиҥнээхтик олоҕу таптаабыт, ол умнуллубат. Альберт барахсан тон поэт дууһата тем более уһуннук сылдьар буолуохтаах тула киһи тула диэбиккэ дылы кини ырыаталланарын хоһооно ааҕылларын аата ааттанарын тухары Сабаҕалааһынынан Альберт Бүлүүскэй 400-тэн тахса суруйуулаах. Онтон сороҕо мэлийбит эбэтэр ханна эрэ умнууга сытар буолуохтаах. Кэлин төрүт бэчээттэммэтэх айымньы өссө да көстөн кэлиэн сөп. Сүрдээх талааннаах поэт бэйэтин кэмигэр эмиэ олоҕор оҕустарыылаах буолан хороҕор муор-туор соҕус сылдьан үчүгэйдик бэйэтин талаанын толору көрдөрбөккө хаалбыт. Итэҕэс курдук санаммат. Өссө кини баһыйар буоллаҕа дии обычный дьоннору. Өйүнэн санаатынан, олоҕу киэҥник көрүүтүнэн, ырааҕынан киэҥинэн кынаттаах киһи курдук сырыттаҕа дии. Дьикти киһи. Дьикти киһи улуу талаан диэтэхпинэ мин олох омун дии санаабаппын. Альберт Бүлүүскэй сэһэн суруйуохпун баҕарабын диэн бүтэһик билэтээһиннэригэр баара. Суруйбат буолаары гынным диэн дьиксинэрэ. Бүтэһигин түмүктүүр бэлиэни 1979 сыл бэс ыйыгар туруорбута. 36 сааһыгар. Баҕарабын эрдии эрдэ бастыҥ баҕабын толоро, ким да туруон иннинэ.